Soft voice. ꯀꯣ? ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯗꯤ A, E, I, O, U, even though they have their own sounds, A, E, I, O, U ꯂꯩ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯁꯥꯎꯟꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯀꯅꯤꯕ ꯃꯣꯏꯁꯦ? ꯑ, ꯀꯣ? So, how do you pronounce BALLOON? It's not balloon. It's not balloon. It's balloon. ꯀꯣ? It's balloon. Balloon ꯑꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯀꯗꯣꯏꯕꯀꯣ꯫ Likewise, PROBLEM ꯁꯦ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯀꯅꯤꯕ? It won't be problem. ꯀꯣ? We won't say, "I have a problem" ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏꯁꯤꯀꯣ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ, "Sir, please solve this problem for me" ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏꯁꯤꯀꯣ꯫ Instead, let's say, problem. Problem. ꯌꯥꯏꯀꯣ? ꯈꯪꯉꯅꯤꯀꯣ? Then what about FAMILY? ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯃꯤ꯫